Mir sinn an der zweeter Woch vum Set vu Mega Evolutions. Mir begréissen iech hei zréck. De Luc an ech sinn erëm eng Kéier mat um Boot. Nodeems mer lescht Kéier den Eenhorn opgemaach hu gi mer da elo bäi de Golduck eng kleng Evolutioun hei maachen. Wat ass et erëm? En Dräierblister, dee mer zesummen opmaachen. Mir maachen dat e bësse chronologesch op. Eenterblister maache mer net, do si mer eis eens, dat rentéiert sech net. Ob dat hei sech rentéiert, mir haten d'lescht Woch gesinn, Luc, de leschte Méinden, do war net vill Rares dobäi rauskomm. Et kann nëmme besser ginn. Mee op d'mannst méi schonn d'office en Hit, eng kleng Promokaart déi awer och net all ze schlecht ass am Competitive. Ech giff opmaachen an der Zäit an da kucke mer wat mer da elo erauszéien. Och hei den Text kann ech iech eng Kéier séier weisen, steet näischt Neies do, et ass net eng Erklärung, eng eng Love Story Erklärung hei zum Enteron oder esou, et ass einfach just dat do generell eppes dra steet, well d'Company ass och net op de Kapp gefall, si wëssen och, Hie liest dat, also wëssen, ah, mir hunn dat elo besser opgekritt. Si wëssen och, datt d'Leit heiansdo einfach verzweifelen, fir déi Päck opzemaachen. Et ginn och Leit, déi heiansdo mengen, dat do géif heiansdo mat U extra erëm zougepecht ginn. Elo kënnt d'Promo mol net eraus, do hu mer se. Déi Sleeves sinn jeeweils zu dat ass. Merci. Voilà. 3 Päck. A mir hunn et d'lescht Kéier hate mer méi Chance, dës Kéier mat zwee. Venusaurs. Venusaurs. Da giff ech soen, ech fänke mam Gardevoir u, well ech dech kennen, du s de d'Venusaurs léiwer hues, an ech giff och déi zwee einfach fairerweis loossen. Ech hunn eppes vergiess, de Luc hat mer se einfach ewechgeschnappt. Eng Promokaart, dir kritt eng kuerz ageblent, et ass kee Verméigen, et ass awer eng schéin, einfach déi zwee beieneen, dat ass schonn eng interessant Kombo. Sou, da wollt ech de Pak virdru schonn opmaachen, mee mir wollten d'Promo eng Kéier ernimmen, dat ech och eng Kéier kuerz ablenden, wéi eng Promonummer et ass an alles, a da kënne mer dat mam Pak fëllen. 3 Päck, 3 Chancen. Et soll awer net mat all ze vill Hoffnung hei eraginn. Vläicht och duerch d'Steinen, dann hu mer et. Esou. Onix, Snom, Magnemite, Lopunny, Solrock. Richtig gutt Kaart. Crawdaunt, fir dech och eng gutt Kaart, mengen ech. Ja, genau. Magnezone, Ninetales am Reverse, Tinkating am Reverse. Uh, okay. Net schlecht. Valley Compassions. Also fir 3 Päck opzemaachen, dat do erféiert mech grad e bëssen. Ja, et fänkt scho gutt un. Sou eng Full Art ze zéien, puh. An et ass och nach eng richteg schéi, well et wierklech sou, den Trainer ass grad am Kämpfen, du gesäis d'Blieder e bësse sou Genau. hin an hier schwiewen. Et kéint schonn och Typ Gras vläit, wou do am gaangen ass, Rasierblatt oder wéi heeschen déi aner Attacke, Blätterwirbel an Oder Wild, heescht dat, Oder Wild, ech kommen och grad net op d'Nimm, Ja. mee. Fir Dräierblister, also wow. Fänkt scho gutt Dat un. fänkt gutt un. An ech giff soen, Luc, déi aner zwee muss du op, well soss, wann ech nach en Hit zéien, ass dat gutt fir meng Gesondheet. Sou, da fänke mer Du mol hues un. zwou Chancen, fir dat do ze konteren. Ech weess awer net, ob s du ob s de kontert kriss. Ech gleewen net, dat doen ass schonn héich ugesat, Ja. soe mer mol esou. Ech si schockéiert. Sou, hei déi nächst Codekaart. Nuzleaf, Sandslash, Abra, Switch, Ninetales, Spiritomb, Mega Signal, Latios, Tangela an Xerneas. X an Y, Yveltal huet den Y an den Xerneas huet den X krut, war deemools X an Y eng Spillrei virun jo ville Joren, déi ech mat Aarbecht gespillt hunn. Sou, Last Pack Magic, Luc, da weis mer et. Éierlech gesot, Hugo, wa mer hei näischt géife kréien, ass dat do schonn. Dat wär mol net traureg am Sënn vun einfach fir do scho sou eng Trainerkaart erauszezéien. Mee dat ass eben, mir hunn do e bëssen en Dilemma, mir soen ëmmer, solle mer 3 Dénger kafen oder net? Ass genau dat. A mir sinn awer belount gi fir dat awer hei duerchzezéien, soen ech éierlech wéi et ass. Dat stëmmt. Kirlian. Kirlian, Drizzy, Scorbunny, den Trump, Ninetales, Intelon, Timeplate, Kyliare, Energy Switch an e E Fussballspilldéng. schéinen Cinderace. Dat waren et, 3 Päck an 3 Päck mat engem groussen Hit awer, deen eng 3, 4 Euro Kaart op d'mannst ass, mee dir musst einfach bedenken, mir ginn hei just eng quasi maximal 15 Euro aus fir dat Produkt. Mir hunn awer hei op d'mannst 5, Ja. 6 Euro herno leie spéiderhin. Schonn mat der Promokaart. Mat der Promokaart en plus agerechent. An mir hunn ëmmer eng Diskussioun intern. Mir halen eis Eenterblistere loosse mer sinn. Mee Dräierblistere, wa mer se kréie vun eisem Partner Le Reservoir, décke Merci dofir, fir esou e gudden Hit, eng Dräierblister heiansdo esou matzehuelen, wann een e gesäit. Gesäit ee leider net oft an de Geschäfter, well alles esou Fear of Missing Out ass. Mee dat do huet sech gelount fir awer Dat ze huelen. stëmmt. A mir hunn eis nach virdu gesot, Wat hu mer déi Dräierblistere iwwerhaapt kaf? Jo. Dat ass d'Äntwert. Zumools mam leschten war mer e bëssen enttäuscht, mee hei elo. Et huet sech gelount erëm eng zweet Kéier anzeschalten an ech hoffen och dir kuckt de Projet nach virun. Insgesamt huet de Projet 6 Folgen. Nächst Woch dann gi mer mat den Elite Trainer Boxe respektiv ech mengen mer maachen nach d'Latios Box fir d'éischt op, mee dat musse mer nach mateneen diskutéieren. Merci Luc dass de dobäi waars, Merci un d'Partner Lausawar dat se eist Produkt gestallt hunn an ass bis nächste Méinden. Bis d'nächst Joer, ciao ciao.